Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō mo ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei ko eni. Talitali fiefia loto māfana tauʻatāina kotoa pē ki heʻetau Kalofiama pongipongi Tūsite foki eni, ʻaho 16 ʻo Mē ʻo e 2017. Ko fē ha tapa ʻo e ngaluope ʻoku ta toe fetapa ai he pongipongi ni, ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia kiate koe ʻi he huafa ikuna, huafa lelei, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na. Ko ʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni, ko e toʻo pē ia mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, pe ko e Tohi Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, 17 e vahe, pea ko e veesi ko ia hono 22 ki he veesi hono 31. Koeʻuhi ko e lōloa ʻo e potu folofola, ʻoku ou fakaʻamu ke toʻo mai pē ʻa e veesi hono 28, ke hoko ia ko e tefitoʻi fakakaukau ʻo e Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, vahe 17, pea ko e veesi ko ia hono 28. Te u fakalea atu ʻi he fakalea ʻoku ngāueʻaki ʻe Tōmasi Uesi he paaki motuʻa. Fakalea ʻoku pehē, Tohi Ngāue vahe 17, pea ko e veesi hono 28, ʻoku tau moʻui, ʻoku tau ngāue, ʻoku tau pehē ni pē, ʻoku tau nofo pē ʻiate ia. We move, we live, we exist in him. ʻOku tau moʻui, ʻoku tau ngāue, ʻoku tau nofo pē ʻiate ia. ʻA ia ko hono liliu ko ia ʻi he lea fakapapālangi, we move, we live, we exist in him. Ko e kaveinga ʻo ʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē ni hono fakalea, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻOtua. Kapau te ke toki maʻu faingamālie ʻo ke lau ʻa e potu folofola, Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, pe ko e Tohi Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, 17 e vahe, pea ko e veesi hono 2 ki he veesi hono 31, ko e fehangahangai eni ʻa Paula mo e kau poto ʻiloa ko ia ʻo Kalisi. Ko ʻeku pehē pē poto ʻiloa ʻo Kalisi, ʻoku ou tui kuo ke ʻosi lava ʻe koe ʻo mahinoʻi. Ko e lau ki he malaʻe ʻo e ako, ko ʻene pehē pē Kalisi, pea tālolo e meʻa kotoa ʻi he malaʻe ʻo e ako. Ko e kau mataotao eni, kau poto ʻiloa. Toki hanga ʻe Paula ʻo fakanofonofo e kau poto ʻo Kalisi. Ke fakamahino, ko e poto ʻo e tangata, ʻoku vale kua ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Fakanofonofo ʻe Paula ʻa e fuʻu kau poto ʻiloa ko ia ʻo Kalisi. Kakai mataotao, ko e kau filōsefa eni ʻo Kalisi. Hanga ʻe he ʻaposetolo, ʻi he poto fakaʻotua, he fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Sēmisi, ko e poto mei ʻolunga ʻoku fuofua maʻa. Pea ko e faʻahinga poto ia naʻe maʻu ʻe he ʻaposetolo. Mohe, ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ngangau ʻulu e kau poto Kalisi, hono hanga ʻe Paula ʻo vete ʻa e foʻi moʻoni fakaʻotua ko eni kiate kinautolu. Ko e veesi 28, ko e foʻi veesi ia naʻe hanga ʻe Paula ʻo fakanofonofo ʻaki e kau poto Kalisi ko eni. Kamata ke nau veipā, kamata ke nau tālanga he ngaahi meʻa fakaʻotua, pea toki hanga ʻe Paula ʻo fakanofonofo fakalelei kinautolu ki honau sea totonu. Talaange ʻe Paula he veesi hono 28, Ngāue 17. ʻOku tau moʻui, ʻoku tau ngāue, ʻoku tau nofo pē ʻiate ia. Ko e lea fakapapālangi ʻoku mahino ange ʻi hono fakalea. We move, we live, we exist in him. In him, him ko ia capital H, ʻoku ʻuhinga ia ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻetau ngāue, ko e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻetau moʻui, ko e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻetau ʻi heni, ʻi ai e meʻa, exist e meʻa ko ia, ko e ʻOtua. Without him, without God, we can't move, we can't live, we can't exist. Taʻofi tuʻu pē ai. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ʻa e ʻaposetolo. Manatuʻi ko e kau poto Kalisi ko eni heʻenau kiʻi veipā, nau kiʻi talanoa, kiʻi fofola fala. Kamata ke nau kiʻi fakafekiki, tau tutuʻu hake he ngaahi meʻa fakalotu. Ko e kau Kalisi, ko e kakai ako foki, ē? Ko e kakai poto, ko e kakai fie ʻilo, ē? Ko e kakai fakafehuʻi, fakafehuʻi meʻa. ʻA ia ko ʻenau train honau mind ke nau toe ʻilo loloto ange. Ko e kakai pē. Pea ko e taimi kotoa pē ko ē ʻoku nau ʻinasi ha faʻahinga moʻoni, pe ko ʻenau maʻu ha faʻahinga poto, tuʻunga māʻolunga. ʻOku nau pehē pē ʻe nautolu ko nautolu. Ē? Hangē pē ia ko e ʻaho ni, ē? Tau pehē ʻoku te ako maʻu hato BA, tipiloma, MA, pe toketā. Pea ʻoku te faʻa fakakaukau ko au. Ē? Ko ʻeku toketā ko au. Ko ʻeku BA, mo ʻeku MA ko au. Ko e maʻu ʻeku meʻa ko au. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fakakaukau ki he ʻOtua. Foʻi fakakaukau, it's all about me. Toki talaange leva ʻe Paula ki he kau poto Kalisi ni, "Ei, sorry. Ko e meʻa ko ena ʻoku ke maʻu, ko e meʻa ko ena ʻoku ke ʻi ai, ko e meʻa ia mei he ʻOtua. Kapau ʻe toʻo e ʻOtua mei he meʻa ko ia, we can't move, we can't live, we can't exist." ʻUhinga ʻetau ngāue ko e ʻOtua. We move, we live, we exist in him, in him, ʻiate ia. Without him, without God, we can't move, we can't live, we can't exist. Naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha, naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha. Ko e tokotaha ko ia, even though unseen, ka kuo te ʻosi ʻiloʻi naʻe ʻi ai e tokotaha. Ko e ʻuhinga ʻoku tau moʻui ai, ʻuhinga ʻoku tau ngāue ai, ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai, ko e ʻOtua. Tau tuʻu pē ai, kau hanga ʻo te kiʻi paraphrase ke te kiʻi faingofua ange. Tau pehē ko ha fuʻu kā, ko e fuʻu kā ko e Toyota ʻi he 2016. Ke fakatau e kā ko ia. ʻI muʻa ʻiate koe e fuʻu kā, Toyota, mōtolo foʻou ʻo e 2016. Ko e kā ko e haʻu mei Siapani. Kuo ke ʻosi ʻiloʻi lelei, naʻe ʻi ai e tokotaha ʻi Siapani, ʻoku teʻeki ke ke sio koe he tama ko ia, ka ʻoku ʻi ai e tama ʻi Siapani. Pea ʻoku ʻi ai mo e kautaha Toyota ʻi Siapani. Naʻa nau ngaohi ʻa e kā. ʻOku ʻikai ke ke sio koe ki he tama naʻa ne ngaohi ʻa e kā, pe ko e kautaha ko ia Toyota ʻi Siapani naʻa nau ngaohi e kā. Ko e meʻa ʻoku ʻi muʻa ʻiate koe, ko e fuʻu kā foʻou, brand new, ʻo e 2016. Okay. ʻOku lava e fuʻu kā ʻo moʻui, ʻo ke fakamoʻui atu pē ʻoku moʻui. ʻOku move e fuʻu kā, ʻoku lele ki muʻa. ʻOku exist e kā, ke lava sio ki ai, ke ala ki ai, ke pā ki ai, ko e kā ē. Ko e meʻa ʻoku mahino kiate koe, naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha naʻa ne ngaohi e kā, naʻa ne tisaini e kā. Naʻe ʻikai ke pehepehē hake pē foʻi vaʻe pea pehē mai ʻo hū. Naʻe ʻikai ke pehepehē hake pē foʻi nati pea pehē mai foʻi nati ʻo. Naʻe ʻikai ke pehē hake pē fuʻu pampa pe ko e windscreen pehē pē. No, no, there is someone. Naʻa ne hanga tisaini, naʻa ne hanga ngaohi, naʻa ne hanga fakamaʻu, fokotuʻutuʻu e meʻa kātoa ko ē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku move ai e kā. Ko e ʻuhinga ia ʻoku moʻui ai e kā. Ko e ʻuhinga ia ʻoku exist ai e kā, because there is someone. Ka ʻoku teʻeki ke u sio au ia he tama. ʻOku ʻi ai lā e tama ia ʻi Siapani, ʻoku ʻi Nuʻusila ni au, ka ʻoku ou sio au ki he meʻa ko ē naʻa ne ngaohi. Ko e fuʻu kā Toyota ʻi he 2016 ʻoku ʻi muʻa ʻiate au naʻa ku fakatau. Ka ʻoku ou ʻiloʻi naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha behind the scene. Naʻa ne ngaohi e kā, naʻa ne tisaini e kā, naʻa ne mono e foʻi nati ko ē, naʻa ne tui e meʻa ko ē, naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha. Ka ʻoku teʻeki ke u lava ʻe au ʻo mamata ki ai. But I know it. Ko hoʻo meʻa mai. Ko hoʻo moʻui. Moʻui ko ē ʻaʻau. Mānava, breathe in and breathe out. ʻOku ke move. ʻOku ke ʻalu ho vaʻe, ngāue ho nima, lea. Ko hoʻo move ko ia, there is someone. ʻOku ke exist. Ko e meʻa moʻui koe, ko e tangata koe, ko e fefine koe, ko Sione, ko Tēvita, ko Mele. Koeʻuhi pē, there is someone. Naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha, ko e ʻOtua ia. We move, we live, we exist in him. Talaange ʻe Paula ki he kau poto ʻo Kalisi, ei, fakamolemole. Ko homou kiʻi poto ko ena, ko e ʻOtua. ʻOku tau fute ko eni, ko e ʻOtua. Ko ʻetau moʻui ko eni, ko e ʻOtua. Ko ʻetau ʻi heni, ko e tangata kitautolu. Ko e fefine, ko Tēvita, ko Sione, ʻoku tau exist ʻi māmani. Koeʻuhi pē ko e ʻOtua. Kapau ʻe toʻo ʻa e ʻOtua, kapau te tau remove e ʻOtua mei he foʻi formula, mei he foʻi equation ni. We can't move, we can't live, we can't exist. Tau toʻo e tama naʻa ne ngaohi mai kā mei Siapani he Toyota. Tau pehē toʻo ʻaupito e kautaha Toyota, pea toʻo ʻaupito mo e tama ko ē naʻa ne ngaohi mo tisaini. Kapau te tau hanga toʻo ia mei he foʻi equation ni. Heʻikai ke ʻi ai ha kā. Heʻikai ke ʻi ai ha Toyota 2016. Heʻikai ke move, heʻikai ke moʻui, nothing. He tau toʻo ʻe tautolu ʻa e maker. Kapau te tau toʻo e ʻOtua ʻa e creator. We can't move, we can't live, we can't exist. Ko e ʻuhinga hoʻo fuʻu BA, tipiloma, toketā, MA. Ko e ʻuhinga ʻoku maʻu ai ho ʻapi. ʻUhinga he hā, ʻuhinga he hā. Ko hono ʻuhinga pē because of him. Koeʻuhi pē ko e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻOtua. ʻOku totonu ke ke fakakaukau ki ai. ʻUhinga ia hoʻo maʻu mataʻitohi, ʻuhinga ia hoʻo lava he CV, because of him. ʻUhinga ia e maʻu e meʻa ʻi ho nima, because of him. ʻUhinga ia hoʻo mali e kiʻi fānau, because of him, because of, ko e ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻe ʻikai ke fakakaukau pehē kau Kalisi ia. Koeʻuhi pē kau poto Kalisi ia, ko e ʻuhinga ʻeku poto ko au, it's all about me, ko au, ko au, ko au. Ko e meʻa ko ē ko au, meʻa ko ē ko au. Ko e ʻuhinga pē ʻeku aʻu ki he meʻa ko au. Talaange ʻe Paula, no, no. ʻOku ʻikai ko koe. It's all about him. We move, we live, we exist in him. Without him, we can't move, we can't live, we can't exist. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu, ʻoku ʻa e ʻOtua ia. Ko e ʻuhinga ʻa Paula, ko e ʻOtua ʻa e mahuʻinga taha. Ko e ʻOtua ʻoku totonu ke tau pōlepole ai. ʻOku ke hiki vāhenga, promote ʻapi ngāue, because of him. Meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ʻoku ta ʻā he pongipongi ni ʻo ta mānava, ʻoku ou talanoa atu mei loto ʻOkalani, pe ko fē ha tapa ʻo e kolope, because of him. Fakafetaʻi ko ʻene toe fanguna moʻui kitautolu. ʻI ai pē ʻaho, ʻikai ke toe tau toe fafangu kitautolu. ʻUhinga ʻetau moʻui ko e ʻOtua. ʻUhinga ia ʻetau fute mo ʻetau ngāue kotoa pē ko e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻetau ʻi heni ʻo hoko ko e tangata ko e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ko e meʻa ʻa e ʻOtua. ʻOku totonu ke tongi ia ʻi ho ʻatamai, pea tongi ia ʻi ho fakakaukau. Ko e meʻa kotoa ʻoku tau maʻu. ʻI ai ha kiʻi lelei, ʻi ai ha kiʻi tāpuaki, tuku hoʻo faʻa tala ko hoʻo meʻa he naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo meʻa. Ko e ʻaho te ke mate ai, toki mahino ai hoʻo haʻu halaʻatā. Pea te ke toe ʻalu halaʻatā, taumaiā te ke ʻalu mo ha meʻa. Tala mai ʻe koe ko ho ʻapi. Pea ko e ʻaho ko ē te ke mate, te ke fata ho fuʻu ʻapi ʻalu mo ia. Tala mai ʻe koe ko hoʻo fuʻu meʻalele, te ke mate ʻalu mo e fuʻu meʻalele. Tala mai ʻe koe ko hoʻo paʻanga, te ke mate, te ke ʻalu mo e paʻanga. Absolutely nothing. Ke mahino naʻa ke haʻu halaʻatā. Naʻe fanauʻi mai koe mei manava faʻē, naʻa ke haʻu mo ha meʻa. Naʻa ke haʻu mo ha laptop, naʻa ke haʻu mo ha watch, naʻa ke haʻu mo ha meʻalele. ʻI hoʻo haʻu mei manava ho faʻē. Heʻikai. He kapau naʻa ke haʻu mo e meʻa ko ē mei manava faʻē, heʻikai te ke hao mai koe ki māmani. Ē. Te ke mate koe ia kae hao mai meʻalele ia. Ka naʻa ke haʻu halaʻatā. Pea te ke toe mate, ʻo toe ʻalu halaʻatā. Pea talaange leva ʻe Paula ki he kau poto Kalisi. ʻOku tau moʻui, ʻoku tau ngāue, ʻoku tau hoko ko e meʻa he ʻaho ni. Koeʻuhi pē ko e ʻOtua. ʻOku ou toe fakamanatu atu kiate koe. ʻOku ʻikai ko e kau poto Kalisi, ko e kau poto Tonga. ʻOku taku foki ʻa Tonga, fonua ʻoku tokolahi ai kau toketā. Toketā filōsefa. Te u pehē pē, ko e kau poto Tonga, ʻoku ʻikai ko e kau poto Kalisi, ko e kau poto Tonga. Ko e kiʻi poto ʻoku ke maʻu, ko e ʻoatu ia he ʻOtua. ʻI ai ha meʻa ʻoku maʻu ʻe ho nima, kau toe fakamanatu atu, it's all about him. Ko e ʻOtua. Fakafetaʻi, ʻi ai kiʻi ʻapi, ko e tāpuaki, ʻi ai kiʻi meʻalele, ʻi ai mali, mo e fānau, ʻi ai kiʻi pisinisi, ʻi ai kiʻi ʻapi ngāue. Fakaʻofoʻofa. Ka ʻoua ʻe hanga he ngaahi meʻa ko eni ʻo fakakuihi. Ko e palopalema ʻa e kau poto Kalisi. Hoko e kiʻi poto mo e kiʻi tāpuaki ʻo fakakuihi. Pea toki fakafutofuta, pea toki fakapikisoti. ʻEfiʻefi hala, pea kuo ka talanoa, hangē ka fuʻu poto. ʻOsi ange ʻoku ke mahino ia ka ta. Toki talaange ʻe Paula ki he kau poto Kalisi. We move, we live, we exist in him. Without God, we can't move. Without God, we can't live. Without God, we can't exist. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu, ko e ʻOtua pē. ʻUhinga ia ʻetau fute, ko e ʻOtua. ʻUhinga ʻetau mānava, ko e ʻOtua. ʻUhinga ʻetau ʻi heni, ko e ʻOtua. Ka toʻo ʻa e ʻOtua mei he moʻui. Ka toʻo e ʻOtua mei he fāmili. Ka toʻo e ʻOtua mei he siasi. Ka toʻo e ʻOtua mei he fonua. He ʻoku feinga e kakai ke tekelele ʻOtua ki he tafaʻaki. Feinga ʻa māmani ke taʻaki e ʻOtua. ʻIkai ke mau toe pehē atu ki ha ʻOtua. ʻOua. Kapau te ke toʻo ʻa e ʻOtua mei hoʻo moʻui, toʻo e ʻOtua mei he fāmili, toʻo e ʻOtua mei he fonua. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? We can't move, we can't live, and we can't exist. Ko e ʻOtua ʻoku ne pukepuke ʻa e ʻunivēsi. Ko e ʻOtua e foʻi maka tefito. Ko e ʻOtua ʻoku ne fālute. Ko e ʻuhinga ʻetau fute ko e ʻOtua. ʻUhinga ʻetau moʻui ko e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻetau ʻi heni ko e ʻOtua. Pea kapau ʻe toʻo ʻa e ʻOtua, we can't move, we can't live, we can't exist. Talaange ʻe Paula ki he kau poto Kalisi, ko e ʻOtua. Pipiki he ʻOtua. ʻOua ʻe ngalo e ʻOtua. Manatuʻi ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo pehē na, ko e ʻOtua. Pea ko ʻeku tatau ia he ʻaho ni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo poto ko e ʻOtua. Ko e maʻu ho ʻapi ko e ʻOtua. Mali mo e fānau ko e ʻOtua. Hiki vāhenga ko e ʻOtua. Ko hoʻo pisinisi ko e ʻOtua. It's all about God. It's all about him. We are absolutely nothing. We move, we live, we exist in him. It's all about God. It's all about him. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻOtua. ʻE Tamai, ko ʻeku lotu ia. Tāpuakiʻi e taha kotoa pē he pongipongi ni. Toe fakamanatu mai, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau fute, ko ʻemau moʻui, ko ʻemau ʻi heni, ʻoku ʻaʻau pē. Langilangiʻia pē ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.